Nika masalah, nggih, masalah sebel dan cuntaka. Kalau kita berbicara masalah sebel dan cuntaka itu bahasa yang berbeda, bahasa Sanskerta, Jawa kuno ya cuntaka, sebel bahasa Bali. Nggih, tapi orang bilang sebel itu sebet. Itu kan awud-awudan bahasa namanya. Nggih, umpami tidak selalu sebel sebet itu cuntaka, tidak. Umpaminipun, raga madué masemeton kandung, raris punika ajak berselisih di kauripané, begitu ia mati, sing sebet, bila perlu madak pang mati. Karena sing ajak maperkara to. Tetapi dari segi kecuntakan ya iya harus cunta, walaupun dalam hati demen gitu. Ada nak matunang magegelan, tidak ada hubungan keluarga, tunangané mati. Amat sebet nih. Tapi sing cuntaka karena tidak ada hubungan keluar. Berbeda. Nah, bagaimana ketentuan sebel? Nah, sekarang kematian dulu definisi. Mati manut tata, mati manut upacara, mati manut pakraman. Beda, mati menurut PP pemerintah 18 tahun 81. Mati manut tata, pastika kawedar ling Wraspati Tatwa. Kala ikang pati ngarania wéh turun mapasah, Sang Hyang Panca Maha Buta juga maring atma ring sarirania. Né madan mati yén suba kelés atma ring angga sarira madan mati. Sampun? Siapa yang sebel? Badan yang meninggal itu sebel. Sing menimbulkan sebel kan pakraman. Sangkal nak mati itu sing dadi jang di pamrajan sajawané sulinggih. Tapi ada beberapa tradisi nyiramang layon di mrajan. Ada tradisi itu. Oke. Jadi badan ini karena tidak ada sifat Tuhan lagi. Maka daweg niki ring Sumbawa kan rakyat nyama Islam, nyama Kristen, kenapa mayatnya dibawa ke masjid, dibawa ke gereja, sementara kita Hindu tidak? Karena ketika kita kembali ke Tuhan, bukan badannya yang dikembalikan, tapi atmanya. Unsur maya tatwa ngiring lebur di dunia ini, unsur purusa tatwa yang kita kembalikan. Badannya kita uraikan dulu. Setelah urai, setelah dia bersih menjadi Panca Maha Buta di Buana Agung, baru dia tidak lagi sebel. Harus manut ring upacara. Yéning durung kekenénan pekerik kuku yang disebut dengan pengleletan, durung masang itik-itik, durung masang kewangén niki pangurip-urip buku-buku, durung masang daun intaran, itu namanya pebersih mati. Sedurung kinenan pebersih mati, maka layon bisa disebut sirep. Dibi semeton ring Selemadeg tanggun tiki mataken. Tunak Lingsir. Bénjang titiang pas niki wénten kepeteng titiang, bénjang mangkin kadi mangkin nergamain. Bénjang titiang ngodalin ampun siap siaga gong sampun nyangkep niki ngodalin, petengé mangkin pekak titiang dan kari buung tiang ngodal napitan gitu. Sirepang malu né mati itu. Ngodalin punya malu. Ya, makanya balé mayit tak boleh dibawa ke Sumangen, tang di gedong malu. Kalau sudah dibawa ke Sumangen, berarti statusnya sudah layon. Pun? Niki dia. Ini paling lucu lagi. Bénjang cucun né kal ngantén, pekakné mangkin ten kari. Yén tuna né ngantén, sing mabulu basang pekak cucunné. Sing dadi adé mati kapuk. Maka sakapin dumun cucun. Tapi malih mangkin di Kota Denpasar aman, tidak di rumah sakit. Makanya mayit yang belum kinenanin pengleletan, kemu kebo mai aba sing leteh. Yén suba mabersih harus ngalih jalan sétra. Maka raga macaru di désa. Karena suba mapanglelet. Pun mati manut upacara yén suba mitik-itik, mati manut pakraman, yén sampun masuara suaran gendong aja sebel. Makanya men kondén masuara suaran gendong nih punang, kamu giring satua yén riki nak padem, tepak kulkul. Tepak? Tepak? Nyidang tepak kulkul nak mati. Nah, kita niki. Niki mati manut pakraman. Yén sebel mati manut pakraman, tung. Daerah Kangin ten. Sebel malih. Penumbak sebel, pengapit sebel. Kita niki di Bangli. Yén riki kénten taler. Wah, masih ada hubung keluarga. Makanya kan di bawah wau yén sing mitik-itik, sing panglelet, sing sebel, contoh kudang mayit matitip di rumah sakit Sanglah. Yén ada dés nak ngodal di pura rumah sakit, ngodal aja, sing sebel lah. Cocok nih kok. Nyasa nih kok. Nah, karena dititip di sana, dia dianggap tidur, berapa mayit disetok di sana. Makanya niki tolong niki kayunin. Kalau ragané sebel niki karena suba kadung dipikir bahwa kematian itu mengerikan. Nggih, raris punika kadi basa wau, ketika kita muspa jumah aman, tapi muspa di pura udah sing dadi karena di pura ada panca datu. Kena reged kemu secara frekuensi gelombang raga sebel kal ngeletekin yén jumah kena mula gelombang sing misi panca datu. Masih kal raga macaru. Ya nyembah betara, bukan nyembah betara ini sing dadi, ke tempat suci sing dadi. Élingang niki, tempat suci itu ba mau pepira, ya. Orang cuntaka kan nggak boleh datang ke pura, bukan ketemu betaranya sing dadi. Tempat sucinya kan berkurang, yang cari istilah baterai HP, tuun baterainya lobet bana. Apa malah ada nak mati menggantung di pura. Terus apa nika? Karuan gedean balik sumpah nika. Karena apa? Ininya yang ndak boleh, pelinggihnya. Nggih, élingang niki. Nah, terus apa malah nika? Oh, nggih, niki kadang-kadang ada kadang mantri, tandang mantri, tumandang mantri. Nggih. Kala puput pengaskaran pisan, pekiriman pisan, serta rahina niki rauh ring pengastian. Atma Wedana nyekah niki madan tumandang mantri. Ngaskara mangkin, mekirim mangkin, pun nyekah mangkin. Hebat gak itu? Jelas hebat. Satu porsi jemak wai tuh. Dibutuhkan skill yang kuat ngambil gaya ini kan. Pun. Ke sastra nika. Terus ring lontar kénten niki, ring lontar gong besi ke bawah salat, nggih. Cara di Gianyar, ngaben mangkin, mapakirim mangkin, tandang mantri. Pun. Beda dengan tumandang, kadang mantri, ngaben mangkin, bénjang makirim. Mangkin unjel kala oyong malu galih di sétra. Oyong galih malu bin mani nyumu sulinggih mapuja mapakiriman. Pun ngaben mangkin ke sétra matunjel bénjang makirim. Itu di Gianyar banyak seperti ini kan. Denpasar tidak pernah ada orang nginep penggalih. Suba suud matunjel malangse kari. Bénjang galih niki masiam ban toya untuk penyaap, moyong malu bin mani ni jumu reta ya. Nika di Denpasar, Badung ten ketah, Gianyar biasa. Di orang kita sering nyebut gaya gitu. Tapi sing nyak nyemak gitu. Karena panggih sulinggih tios itu udah sing lénéng mangkin di sulinggih kita nak bénjang makirim dah gitu deh. Kita sendiri. Nggih, amun nika kadang mantri. Nggih, amun nika. Tapi malih, puput. Durus malih siki. Kremasi itu adalah tempat pembakaran jenazah atau membakar jenazah. Tempatnya disebut dengan krematorium. Hanya istilah saja. Itu bahasa Inggris tuh. Patuh artinya kan ngaben tuh. Lamun kremasi sing misi banten makincan di geni. Terus ada dua mangkin kremasi. Satu ada di Mumbul, satu ada di Ceko Maria. Ini depan itu buka kartu. Yang membidani Ceko Maria buat kremasi niki. Mangkin tadi mau komplain mangkin. Kalau sing nak lingsir ngelah untung rika gitu. Mangkin yang mengelola padahal 10% fee ini mai gitu. Karena ide itu mahal. Kenapa? Bali ke depan selalu mengalami proses dinamika. Kenapa? Ada umat etnis lain dot ngaben cara Bali ijaba. Tentang sentimen pribadi nyama Bali kuat. Contoh, lama di luar daerah. Ipun sing ngelah keluarga, mulih ke Bali sing ten setor muka ijaba. Suami Hindu, ibu dan anak non Hindu. Ini menjadi masalah nyén nyemak. Itu semula. Itu sebenarnya ide dari ISDPAI. Ya, Ikatan Suka Duka Pekerja Indonesia ketemu sama dengan Mahagotra dan pemilik setra yang ada di Ceko Maria, yaitu di Peguyangan. Sehingga kita buat seperti itu. Ya, sebenarnya bukan untuk melepaskan semeton dari desa pakraman. Karena ring krematorium nak sampun wénten pura dalem. Oke. Satu kemarin, orang Prancis mau diupacarakan secara Hindu karena dia masuk Hindu, kalau ten makrama secara tradisi di Bali, kija ba. Banyak anak-anak transmigrasi, ayahnya tinggal di Lampung, di Palembang, mulih ke Bali, ten makrama adat, tapi makrama dinas, yén ipun mati di Bali, kija ba. Apa harus dibawa ke Sumatera? Kuda biaya mungkin. Maka dengan demikian, inilah solusi salah satu. Jadi tujuan kita itu boya ngreredan wibawa desa pakraman. Tinggal opsi sekarang. Ngiring opsi. Hilang desa pakraman, apakah desa pakraman itu agama, apa lembaga pengemit desa pakraman? Makanya sekarang kita sering bilang, ngiring desa pakraman berlomba-lomba ajak agama Hindu, ten benak ke kremasi ya. Karena masalahnya ada beberapa warga Hindu né sing ten ngayah, mulih uling luar daerah, begitu diabén di balé banjar aja bangkéné. Apa dugas idup sing ten ngayah, jani pang badi layon yang ngayah gitu yo. Kasus kemarin, sebelum ada kremasi, beberapa kasus di Bali tidak dapat setra. Nyén nangané tuh. Beralih agama ada déné. Kasus kemarin kita pel, ada salah satu warga dari Bangli, dari Apuan, meninggal, sing mabanjar di Bangli, wénten beliné tinggal di salah satu desa di Bangli, kita nak mau sebut namanya. Numas panuku penanjung batu, icén. Setelah bulan pitung dina, rapat res desa, kéné krama persis bebungklingé. Jero desa sareng sami mangkin titiang usan mabanjar, bebedan titiang mati, tiang meli penanjung batu gitu ya. Akhirnya mayit sudah busuk 1 bulan 7 hari diangkat. Nyén nyak nyemak nika. Kami dari krematorium ngambil. Ada beberapa warga dari Gerih kemarin, sing ngelah napi bendesa, mereka nyuaka, niki nak ten madué napi, kalau ipun pang nyidang ngabén. Kenapa? Karena di desa ada karya. Gratis. Niki éling niki, makanya mangkin, punapi antuk membina, mangkin raga ten dadi basaklek. Éling niki sareng sami. Masalah sing ngukul banjaran, masalah patus, orang dia juga bayar iuran dulu kewajiban, sekarang kan dapat haknya dia. Masalah di mana dibakar, kita ndak bisa, mangkin kan sara ledang, orang ya sing madésa dini, do ba patus dini, terus uangnya orang kemarin mau dimakan. Peturun-peturun, maka niki raga ngiring sareng sami. Ya, maka itu berikan sekarang kadi panikan Gung Aji wau ngabén bersama driki. Desa mengambil, kalau kita sudah melakukan gerakan humanis wastanyané, pasti kau mata dan lain sebenarnya. Kita dasarnya pun masalah beli banten wajar. Nak bumi mangkin komoditi, banten menjadi komodifikasi, proses pengobitian. Mangkin punapi mangkin, kari nyak ngayah krama kéngkén sing ada dagang banten. Karena konsep pasar, ada yang beli pasti ada yang ju. Karena yén ipun mangkin ngayah, ten ipun polih magaé di hotel outsourcing, terus nyén bertanggung jawab. Kan pas saja ini. Artinya uang anggén numas banten niki rereh saking sané becik. Amerta sangkaning darma, sampunang dari korupsi numas banten nika ten dados. Niki namanya konsep dunia berbagi. Komoditi itu akan terjadi di mana-mana. Raga nyalahné tukang banten, padahal untung nika tukang banten jak sulinggih man. Né mangkin né guru yoga atau di Bali itu konyo luar negeri itu. Itu nak Hindu ngelah kesugihan muda yang ngadep raga meli. Kita jujur aja terbuka mangkin. Kalau memang mau dipertahankan, lan Bali anggon museum. Kita ndak bisa ndak berubah. Infrastruktur harus diubah, tapi ideologi niki. Bendan ten telas sana di Bali, bagaimana rumah susun, kudiang ni sanggah kemulan. Nah, jadi jawab ya tuh. Harus nggih dajar kemiri. Beduur suba ada jelema, raga betén, betaran raga sing nyak masuk ke rumah susun, kita betén. Itu akan terjadi. Bén selaé tiban kal kéto di Bali. Merajan bisa kal menék, bénjang betén di usaha niki. Sampun. Kudiang nyawab to. Mangkin ngiring fleksibel mangkin. Ngiring fleksibel. Cara jalan layang pun, yén ada jalan layang, ten telah gumi Bali. Kenapa Betara pun sing nyak masulub? Sederhana, jeg isin ké leluhur berdua raman dia. Jalan underpass kemarin juga masalah. Tadi kan, oh, Betara masulub betén, memangné betén sing ada Betara. Dalam ajaran Tatwa Jnana ada telu lapisan alam, Sapta Petala, Sapta Loka, Sapta Suna, dija ada Betara.